Aqda, Zaqmar hawr-eu Muiq-eu shawr-eu Sanr Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov nae yawqghaq navluf nuisar of lor laer dawqcawq puq ma de. Muiqdui dui aryamq tiq yamq Sanqpaq Miqyaer biflaf-euq mirnae, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Gaq-eu aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma de. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr laqkhaq caer-awr nae, ghaq yurgeuf luf-eu, dzawgeuf luf-eu, ghaq caw bif luf-eu, guiqlanq sharcaw luf-eu, yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqdui dui mya. Nawmaf yawqghaq navluf-euq daefzir khoertav Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr sheuqghae bosav luf-ur. Ngaq nae ngaeq-euq video heudeuq-anr tiqtiv shaer naeq-eu deuq khawf guiqlanq huiqdui dui mya. Nawmaf khawf tiqtiv ngaq naeq-aer gar mr caw gar dur mae. Teumirnae aqduimaf Sanqpaq Yeqsur Kali-euq lafkhoer gar mr caw taef ma de. Yawqghaq navluf nuisar of luf-ur. Muiqdui dui aryamq tiq yamq Sanqpaq Miqyaer biflaf baqdanae aryamq maqbi smq-ir paq-aer, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof dzawgeuf ma. Gaqlar mya lor nyir deuq-or. Iqnan heugar laer loer baqdanae, armar laf baqdir nar teugar nar arcar pyeuf-ir nga arlawq. Ngar maqjanr nya mir-aer ghae maqsiq maqaer nya de. Haeq-eu pawpav mar-aer yurlof-eu pyawq nar arcar le. Haeq pawpav luv-eu laf nar armar le. Aerkhawf ni haeq gar video-anr nar arcar pyeuf-ir nga. Tov mirnae gaq-eu nyir deuq-or, haeq gar laer loer ngae maqya narhaq-euq deuq ghae, tiqpov arlawq nymrcif khawf muiq-ar, nishawq khawf muiq-ar, yawqnan navluf YouTube-anr jir tiqtiv Miqyaer-euq dawqkawq narhaq ler nya mae de laer bisiq ma. YouTube-anr nar Aqkaq Gospel TV laer myanr taq-euq ma de. Aqkaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq TV laer myanr taq lef de. Teumirnae Aqkaq Gospel TV laer bof-awr nae urler nar, YouTube-anr ngaq nae ngaeq-euq video deuq jav mae. Tiqpov tiqnav narhaq-awr nae dzawgeuf mawf nar khawf urler-awr nae narhaq ler nya mae. Ghawqmyani maqjawr-eu khawf, YouTube paw jir narhaq ler-eu tsawrhaq uicuiv cuiv jawrlar-euq mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Haleluya! Sanqpaq Miqyaer-aq lawr, aqdui-euq saflar paw-euq myavnuiv nae hawghae ngae, tiqpov tiqnav nar Sanqpaq Miqyaer teu smr ghaq laer mawrlar nga lawr. Tiqpov tiqnav nar nyiq ghaq laer mawrlar. Tiqpov tiqnav nar tiq ghaq laer mawrlar lawr. Smr ghaq laer mawrlar nar khawf smr ghaq laer dzawgeuf-awr, nyiq ghaq laer mawrlar nar khawf nyiq ghaq laer dzawgeuf-awr, tiq ghaq laer mawrlar nar khawf tiq ghaq laer dzawgeuf tsaq mae laer ngaq nawr-aq ghaq bifmawf mya. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, Jarlif lafkhoer byacaev khoer boftaq baqdanae, nymrcif nar-aq, Aqda, Zaqmar hawr-eu Muiq-eu shawr-eu Sanr Miqyaer laer aer-eu, smr ghaq tiqpoeq Miqyaer-euq garkawv heu aryamq nymr nymr laer zmq nae tiq ghaq lof dzawgeuf ma laer noeqtaq ma de. Teumirnae, heugar davlar-euq deuq jawr nar khawf laqma cawdov laf-awq. Yagaq-eu deuq maqya gaq-eu deuq gharduq jir tiqtiv par shaer naeq-awq arlawq. Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer yawqghaq navluf daefzir khoertav Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Aqmeq. Haleluya! Aqduimaf Jarlif yawbae deuv-anr gui kar-eu. Nymrcif muiq-eu aryamq-eu yamq lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer smr ghaq tiqpoeq Miqyaer nga laer aer-eu heu, Jarlif oeq deuv-anr taef-aer ghoe nae dzawgeuf laer noeqtaq le. Jarlif-anr nar ghawqmyani anr taef-a. Aerkhawf ngar oeq deuv taef-aer tserdov taq-awr nae, aqyuif nyir deuq-anr gui maeq ma laer noeqtaq-euq ma. Ardanq bae-eu deuv nga taq laer ngeur nar-aq, Maqtaeq 28 yawzaq 19 mae arlawq. Nymrcif nar aqkaq ghar taef gui ma le. Aqkaq ghar taef gui ma nymrcif nar. Maqtaeq 28 yawzaq 19-anr heulof boftaq-euq mae. Tiq ghaq lof gui kar-eu. Nawmaf ir-awr tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf, ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni janr-ir-awq. Aqda, Zaqmar hawr-eu Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov, aqyawfmaf-anr bartirsaq mrnaeq-awq laer aernaeq-euq mae. Yagaq-euq Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Aqmeq. Jarlif yawqcanr heulof-aer Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq khaqmae-anr nae, Sanqpaq Yeqsur Kali-eu aqyawf-euq maeqboeq-anr nae ngaeqdov-euq dawq pyeuf-eu mae. Yeqsur Kali nae ngaeq-euq dawq-anr jancoer mae lor-eu nyir deuq. Maqngeur nar Yeqsur Kali nae ngaeq-euq dawq-anr maqjancoer-a lor. Yeqsur Kali nae maeq-euq dawq-anr jancoer nar, Yeqsur Kali nae ngaeqdov lef-euq dawq-anr, Yeqsur Kali nae ngaeqdov lef-euq tersar-anr jancoer nar, Sanqpaq Miqyaer nar, smr ghaq-euq tiqpoeq Miqyaer nga laer mawrlar nga arlawr. Iqnan mirtsaq khoertav maqjan-eu deuq maqhageuf-eu deuq gharduq ngar aer maqngeur. Aerkhawf jan-awr nae hageuf-eu deuq gharduq parbi ghovshaw nya dzaeq paq-aer, Aqda Zaqmar hawr-eu Muiq-eu shawr-eu Sanr Miqyaer-euq garkawv nymrcif dzawgeuf jeq pyeuf ma. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur nar, nawmaf ir-awr nae tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuf-ar ni jan-ir-awq laer aernaeq mae. Aqyawf-euq zaqlanr deuq aqyawf mq khoertav ghofdav ler-eu laer ghae ngae, dawq ngae shaqshaq-eu dawq pyeuf mae. Ngaq-euq zaqlanr pyeuflar ni jan-ir-awq. Ngaq-euq zaqlanr pyeuflar-euq deuq-anr Aqda Zaqmar hawr-eu Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov bartirsaq mrnaeq-awq laer aer-eu mae. Heu-aq Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawf-euq maeqboeq nae ngaeq-euq, Sanqpaq Yeqsur Kali nae aer-euq dawq, Sanqpaq Yeqsur Kali nae ngaeq-euq dawq, Sanqpaq Yeqsur Kali nae bif-euq dawq. Manr dawq-anr nae aernar, aqmeq, maqlor lor maqya. Yeqsur Kali-euq zaqlanr deuq maqmr-aer maqghae nya-eu garkawv tiqkawv pyeuf mae. Aerkhawf, iqnan Kalizaq ghawqmya mur, arlawq, ghawqmya mur laer nmr nga mae, arlawq, tiq mur nav. Yeqsur Kali nae aer-euq lof-aer Aqda Zaqmar Muiq hawr-eu Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov nae ngamaf maqmr. Yeqsur-euq aerdawq maqnarhaq ngamaf. Yeqsur aerdawq maqnarhaq. Yeqsur-anr jan mirnae Yeqsur tsawrmyanr taef-aer bartirsaq mr ma laer, iqnan mirtsaq khoertav armaf mur jawr mae, arlawq. Aqyawfmaf-anr jir ngar aer doer maqngeur. Aqyawfmaf-aer yawqha janluf-eu haq-aer bimr nga, arlawq, maqpar ghae nya nga. Sanqpaq Yeqsur nar, Aqda Zaqmar hawr-eu Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov nae bartirsaq mrnaeq-awq laer aernaeq-euq mae. Heu-aq Sanqpaq Yeqsur Kali nae bif-euq dawq, Sanqpaq Yeqsur Kali nae ngaeq-euq dawq. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq aerdawq-anr narhaq-euq maqlor-eu nyi deuq. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq aerdawq-anr narhaq-eu ngeur ma-iq, Yeqsur-or laer ngamaf nawq nae aer-euq dawq-anr maqnarhaq. Nawmaf nae maeqlof, nawq nae maeqlof maqjanr. Ngamaf laer aqjeq ghae par pyaerler loq laf nae, iqnan Sanqpaq Yeqsur Kali-anr cawpae pyaerler-eu armaf mur mirtsaq khoertav jawrluf mae. Sanqpaq Yeqsur nar, Aqda Zaqmar hawr-eu Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov nae bartirsaq mrnaeq-awq laer nar, ngamaf maqmr naeq, nawq tsawrmyanr nae taef mrnaeq le laer aer-eu jawr mae, arlawq. Kae heudeuq nar, heugar taq ma. Aqduimaf Jarlif nyiq deuv tiqdeuv-anr par gui nae par dzawgeuf-ir kar-eu. Ardanqbae sanqbof yawhuiq tif. Ardanqbae sanqbof yawhuiq tif. Aqduimaf haw-ir ma. Ardanqbae sanqbof yawhuiq tif yawzaq 26. Tiqghaq lof gui ma. Khoernar, aqduimaf-euq aqghae-anr dur-eu tsawrhaqzaq-anr bae kar-eu. Haleluya! Sanqpaq Miqyaer nar, aqduimaf-euq aqghae-anr dur-eu tsawrhaqzaq-anr bae kar-eu laer aer-eu mae. Tov mar-iq aqduimaf laer aer ngae, aqmya ke, aerlawq ma dawq-anr nae aernar aqmya ke. Aqduimaf laer aer mirnae aqmya ke. Aqduinyaf laer aer maqnga, nyiq ghaq taef maqnga de. Aqduimaf laer aer mirnae smr ghaq byan har teq-eu maf laer baqmaf maf-aer nar, aqduinyaf laer aer maqnga. Aqduimaf-anr durni tsawrhaqzaq-anr bae kar-eu laer aer mae. Tov mar-iq, heugar ghae Sanqpaq Miqyaer nar, smr ghaq tiqpoeq Miqyaer pyeuf gar mawrlar nya, arlawq. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer nar, aqduimaf-anr durni tsawrhaqzaq-anr bae kar-eu laer aer-eu gar sharnoeq ngae, smr ghaq maqngeur-eu lawnmr-aq, tiq ghaq tirghaq maeqbawq bawqdzaq bawqdzaq-aer maqjawr-a laer mawrlar mya, arlawq. Iqnan mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq ghawqmya jawr-a, arlawq. Yawqha taef-aer dawq nuinui taq-awr dawq ja ja ja-aer, yawqha taef-aer dawq nuinui taq-awr aqcawq-anr taeq taef-aer, yawqha taef-aer dawq nuinui taq-awr dawq ja ja ja-aer, dawq ngaeqcawq ngaeqcawq-aer uircawq uircawq-aer jawr mae, arlawq. Heulof ghae deuq-anr nawmaf jawr kur le, tsawrhuq laer kur maqngeur laq? Tsawrhuq laer kur ma, arlawq. Aqduimaf tsawrhuq deuq-aq, yawqha taef-aer dawq ngaeq ngaeq-aer can-eu mae. Aqcawq-anr taeq taef-aer can mae, jaqmyawf-awr mae, tiqghaq maqmawr lar gar aqdui, aqdui nae hawnar maqmawr lar. Aerkhawf aqyawf-anr hawnar ghawqmya mawrler jeq nga khoer. Arhuq laer daeq daeq-aer can mae, arlawq. Yawf taef-aer dawq ngaeq ngaeq-aer, arlawq. Khoerdeuq-anr aqduimaf tsawrhuq laer kur le, arlawq. Kae, Sanqpaq Miqyaer teu aqyawf tiqghaq taef lawnmr-aq, aqjeq ghae mirnae aqduimaf-anr durni, aqduimaf-euq aqghae-anr durni tsawrhaqzaq-anr bae kar-eu laer aer-euq nga laer, irnmq-anr yawnaf naf laer sharnoeq-awr laer ghaq bifmawf mya nyir deuq. Tov mar-iq Sanqpaq Miqyaer nar, aqyawf tiqghaq taef maqngeur nga laer mawrlar nya, arlawq. Nymrcif nar aqduimaf smr ghaq tiqpoeq Miqyaer dzawgeuf-eu mirnae, smr ghaq-euq garkawv taef-aer ja ma de. Yawqmir yawq aryamq ya nar Miqyaer aryamq biflaf-eu lof-aer, nyiq ghaq-euq garkawv khawf jawr-awr nae, tiqghaq taef-aer ghae Miqyaer-euq garkawv khawf dzawgeuf ma, arlawq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr noeqtmq luf-eu yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf. Aqmeq, haleluya. Miqyaer guiqlanq bifluf. Aqduimaf Jarlif smq deuv tiqdeuv-anr haw-ir kar-eu. Maqtaeq yawhuiq 3 yawzaq 16-anr aqduimaf haw-ir ma. Maqtaeq yawhuiq 3 yawzaq 16-anr aqduimaf haw-aer kar-eu, 16 hawr-eu 17-anr arlawr, tiqghaq lof guima. Yeqsur bartirsaq kamq-awr tiqpov taef-aer ircuf lafkhoer nae dovlar-euq mae. Khoerngae, mq panlar-awr, Yawsanr Miqyaer khaqkhoeq lof-aer yafle-awr nae, Yeqsur-euq khoertav dawfle-euq gar aqyawfmaf yamawr-euq mae. Tsawrhaq heughaq ngar yawr gaq-eu ngaq-euq zaqmar ma. Ngar aqyawf-anr nuikhanr shir duidui ma laer mq-anr nae tersar manrdov le-euq mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Maqtaeq yawhuiq 3 yawzaq 16 nae 17-anr heulof boftaq, Sanqpaq Yeqsur Kali nar, aqyawf aryamq tsaqlar-awr nae 30 byan ngae, bartirsaq Yorhaq jawrgar lar-awr nae ircuf shawrlar-euq mae. Arlawq, heugar heu dmq-anr bae ircuf shawr laer anr nga laq? Aqkaq Jarlif-anr khoerba saqlaqlor nmr ghoeq nae yaf-euq gar nar ircuf shawr laer anr-a laer aer-a. Arlawq, saqlaqlor Pawrluv nae-euq nar ircuf shawr laer maqanr-a. Arlawq, ma-anr Jarlif-anr jir ircuf shawr laer maqanr. Bartirsaq laer maqngeur nar arlawq. Kae, aqduimaf par-awr kar-eu heugar, Yeqsur bartirsaq kamq-awr, bartirsaq laer anr nga. Aqmeq. Bartirsaq laer aer-eu-aq dawqtsuif ghawqmya dov-a arlawq. Ircuf shawr-eu laer aernar ircuf shawr tiq maqngeur nar maqdov-a. Bartirsaq laer aernar dawqtsuif ghawqmya jeq dov-a arlawq. Kae taq-awq, bartirsaq garkawv dzawgeuf nmr maqngeur. Aerkeuv mawf-eu-aq, smr ghaq tiqpoeq Miqyaer laer mawrlar nga laer aermawf le. Sanqpaq Yeqsur bartirsaq kamq-awr nae turlar ngae, Yawrdaq lawrbaq-anr bartirsaq kamqluf-eu Sanqpaq Yeqsur, bartirsaq kamq ghaq-awr nae turlar ngae, mq khoertav nae mq panlar-awr nae, Yawsanr Miqyaer khaqkhoeq lof-aer yawkaq lef-anr nae Sanqpaq Yeqsur Kali-anr dawfle-euq mae laer boftaq. Ircuf-aq tiq ghaq shawrluf, mq panlar-awr nae Yawsanr Miqyaer laer kur-eu khaqkhoeq tiq mawr Sanqpaq Yeqsur khoertav dawfle. Dawfle ghaq nya-aq mq-anr nae tersar jovpar manr dovle nga. Tsawrhaq heughaq ngar yawr gaq-eu ngaq-euq zaqmar ma. Ngar aqyawf-anr nuikhanr shir duidui ma laer mq-anr nae tersar manr dovle-euq mae. Toma-iq aqyuif nyir deuq-or, smr ghaq tiqpoeq Miqyaer laer mawrlar mya lawq, heugar jir-aer lawq. Ircuf tiq ghaq shawrluf nga. Tiq ghaq nar-aq, mq-anr nae Sanqpaq Yeqsur-anr dawfle nga. Tiq ghaq nar oerbar mq khoertav jawr nae tersar heulof-aer aer nga. Tsawrhaq heughaq ngar yawr gaq-eu ngaq zaqmar ma, ngar aqyawf-anr nuikhanr shir duidui ma laer paraer luf nga arlawq. Smr ghaq tiqpoeq Miqyaer laer heugar jir mawrlar mya arlawq. Teumirnae gaq-eu nyir deuq-or, aqduimaf noeqbanq-eu jeq maqjav, noeqyaf-eu jeq maqjav. Sanqpaq Yeqsur nae kharmr-euq lof-aer, Jarlif-anr khar-anr lof-aer hageuf nar, noeqbanq jir maqjav, noeqyaf jir maqjav. Aerkhawf iqnan tsawrhaq Kalizaq armur tiq mur-eu nar, Jarlif-anr khawf ngamaf maqmr, Yeqsur tsawrmyanr nae taef mr le laer pyaer-eu tiqdeuq jawr-eu mae. Aqyawfmaf guiqlanq dawqmaeq-eu tiqbymr sair tiqbymr, tiqgar sair tiqgar arlawq, yawtor taef-aer maeqmaeq arlawq. Aqda Miqyaer maqjawr, Yawsanr Miqyaer maqjawr, Yeqsur tiq ghaq taef laer aer maeqmaeq arlawq. Jarlif-anr nar Miqyaer taqsuq tiqdawr paqya laer mawrlar-eu lof-aer, nyiq ghaq pyeuf-eu Miqyaer khawf mawrlar laer, smr ghaq pyeuf-eu Miqyaer khawf mawrlar laer mawrlar nga. Aqgeu jeq-aer mawrlar-eu laer hawr-eu khawf, Sanqpaq Yeqsur nar Aqda Zaqmar hawr-eu muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq tsawrmyanr mawf nae bartirsaq kamq-awq, bartirsaq mrnaeq-awq laer aertaq-euq baqdanae, heu-aq, Aqda Zaqmar hawr-eu muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq tsawrmyanr mawf nae bartirsaq mrnaeq-eu tsawrhaq deuq-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq aerdawq narhaq luf-eu ghae mae. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur-euq aerdawq gaqler luf-eu ghae mae. Aqmeq. Iqnan tsawrhaqzaq deuq-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali-eu, Sanqpaq Yeqsur Kali nae aer-euq lof-aer maqmr, ngamaf yawqha nuinoeq mr le, Yeqsur tsawrmyanr mr nar ghaq ma laer mr-eu tiqdeuq jawr mae. Heu-aq ngeurler maeq lor laer nar, ngaq-anr aqma mqkaq nya. Sanqpaq Yeqsur-euq aerdawq-anr leur-eu ghae mae heu-aq. Arlawq, teumirnae smr ghaq tiqpoeq Miqyaer-euq garkawv nymrcif muiqdui dui aryamq lafkhoer iqnyir deuq naeq-aer ja sawrlar-eu jeq pyeuf ma. Aqduimaf Jarlif oeqdeuv yawqdeuv yawq-anr par haw-ir kar-eu. Nymrcif Jarlif oeqdeuv taef-aer zmq ma laer aertaq-euq de. Arlawq, Jarlif oeqdeuv yawqdeuv yawq-anr aqduimaf par haw-ir kar-eu. 1 Yorhaq yawhuiq 5 yawzaq 7-anr haw ma. 1 Yorhaq yawhuiq 5 yawzaq 7-anr aqduimaf jaqlor par haw kar-eu. Heudeuv nar ma-anr Jarlif-anr jir maqhaw-ir nar, maqduq-a arlawq. Heudeuv nar aqkaq ghar ircuf cuiv laer ma-anr gar cuiv laer beugar-eu mae arlawq. Kae aerkhawf ni, aqkaq ghar khawf yawqha aer shaw nya nar maqbeugar. Aerkhawf maqaer shaw nya-eu deuq gharduq-aq beugar mae. 1 Yorhaq yawhuiq Ngaq yawzaq shif-anr duimaf gui ma. Ngar aqkar dawq-anr te gui ma de. Khoermirnae, mq khoertav Aqda Miqyaer, dawq hawr-eu Yawsanr Miqyaer sarkir kamq-eu smr ghaq jawr-eu mae. Heu smr ghaq tiq ghaq taef mae laer aertaq-euq mae. Aqmeq, haleluya. Jarlif heudeuq-anr ardzaer duq-a lawq. Dawq laer aernar, ma-eu Jarlif-anr nar, နှုတ်ကပတ်တော် laer aertaq. Aqduimaf hawkar-eu ma-eu Jarlif-anr သို့ဖြစ်လျှင် ကောင်းကင်ဘုံ၌ ခမည်းတော်တပါး၊ နှုတ်ကပတ်တော်တပါး၊ သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်တပါး laer aertaq-euq mae lawq. သက်သေခံသုံးပါးရှိ၍၊ ထိုသုံးပါးတို့သည် တလုံးတဝတည်း ဖြစ်တော်မူ၏။ Heulof-aer aertaq mae. Jarlif heudeuq-anr ardzaer bof mar taq-euq mae. Ma-euq gar နှုတ်ကပတ်တော် laer aer gar, aqkaq gar nar dawq laer aertaq-euq mae. Teumirnae ma-euq gar gui, aqkaq gar gui laer nar, iqcuiv aer shaw nya dzaeq mae. Dawq laer aer taef-aer aernar, aqdui nae ngaeq-euq jir dawq beu-a lawq. Saqgar laer aer-eu maqngeur beu. Ma-euq gar nar နှုတ်ကပတ်တော် laer aer-eu beu-a lawq. Teumirnae Jarlif-eu tsanr-eu ngae-a lawq, smr ghaq tiqpoeq Miqyaer laer mawrlar mya laer aqyuif nyir deuq nae ja sawrlar-eu jeq pyeuf ma. Khoermirnae, mq khoertav Aqda Miqyaer, dawq hawr-eu Yawsanr Miqyaer sarkir smr ghaq, sarkir kamq-eu smr ghaq jawr-eu mae. Heu smr ghaq-aq, tiq ghaq taef mae. Aqmeq. Tov mar-aer, Sanqpaq Miqyaer-aq, smr ghaq pyeuf khawf tiq ghaq taef nga. Smr ghaq pyeuf khawf tiqpoeq Miqyaer taef nga laer, nymrcif muiqdui dui-eu aryamq heu lafkhoer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr tiq ghaq lof-aer dzawgeuf jeq pyeuf ma. Yagaq-euq yawqghaq navluf daefzir khoertav, Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu guiqlanq janr hawr-eu nuisar of-eu jeq aqmyanluf javluf-ur. Aqmeq. Miqyaer nawq-anr aqmyanluf ngae ghaeluf, aqyawf dawq nawmaf